Iwwer 36.000 Awunner mat iwwer 30 Prozent auslännesche Matbierger, verdeelt op 14,35 Quadratkilometer. An domadder si mer an der fënnefter Emissioun vum csv Live an der Stad Esch ukomm, wou d'Foire Rout nach ëmmer eng dominant Roll gespillt huet. Ugefaange mam Minett, dee sech wéi e roude Fuedem duerch d'Geschicht an d'Entwécklung vun der zweetgréisster Stad aus dem Grand-Duché zitt. An och politesch war d'Minettmetropol déi lescht Joerzingten rout ugehaucht, bis d'Gemengewalen 2017 deen historesche Wiessel mat sech bruet hunn, mat engem schwaarze Buergermeeschter an enger schwaarz-blo-grénger Koalitioun. Ech hunn hei opgewuess, net gebuer, mee awer hei opgewuess. Déi ganz, déi Leit, déi Leit, déi ech hei treffen, wann ech duerch d'Uelzechtstrooss ginn, gefält mer dee Multikulturalismus ze erliewen. Mir hunn eng Populatioun, déi iwwer 154 eenzel Nationalitéiten huet an déi eeben deen Echange, déi Mixitéit an der Kultur, an de Traditiounen, an de Gebräicher, déi eben dee Räichtum vun eiser Stad ausmaachen. Mee dat Flott ass, wann ee wierklech als Ekipp zesummeschafft, dann huet een Ideeën, déi een zesumme kann diskutéieren, déi een zesumme ka bréngen. Et kann een zesumme kreativ sinn. Wann ee sou eng Ekipp huet, déi zesumme gewuess ass, dann huet een natierlech och ausserhalb vun der Gemengerotssëtzung einfach och Spaass zesummen, et begéint ee sech gären zesummen, et sëtzt ee gär zesummen, et schafft ee gär zesummen. Also wann hei Schlaken ausgetippt goufen owes, dann ass den Himmel hell ginn, et huet een et vum Geroch matkritt. Also dat war vun de Geräischer, déi een owes héieren huet, dat war scho ganz present. Natierlech manner wéi fréier, mee et ass eben elo super ze gesi wéi déi Siten eben elo rëm benotzt ginn an awer och déi ganz Charakteristiken, déi deemools waren, och deelweis erhale sinn. Mir sinn déi zweetgréisste Stad hei am Land an doriwwer eraus mengen ech, dass wierklech och d'Siderurgie ganz vill Leit geprägt huet an domadder verbonnen och dat einfacht sinn, dat einfach vun Long op d'Zong ze schwätzen. Wa mer eppes ze soen hunn, da soe mer et. Kënnt net ëmmer gutt un oder respektiv heiansdo si mol Leit, déi e bëssen erféiert sinn. Mee dat ass am Fong geholl méi éierlech, wéi wann een do ronderëm de Bräi schwätzt. An dofir si mir eben esou einfach riit eraus. An dat, mengen ech, ass ee groussen Avantage vun all Minetter, awer och vun all Escher. Wéi vill europäesch Stied hunn an de leschte Joerzingten esou déifgräifend Mutatioune matgemaach wéi d'Stad Esch? Eng Stad, déi eng enorm sozial a wirtschaftlech Evolutioun hannert sech huet a sech nach permanent weiderentwéckelt. Eng Stad, wou d'Schéier tëscht bemëttelt a manner bemëttelt wäit ausernee geet an dofir déi sozial Komponenten an der Escher Gemengepolitik eng wichteg Roll spillen. Prekaritéit, Aarmut, Obdachlosegkeet, Toxikomanie, och a besonnesch d'Minettmetropol muss sech mat dëse sozialen Dossieren auserneesetzen an hëlt an der Sozialpolitik dann och kloer hir Responsabilitéit. All Politik, déi mer maachen an der Gemeng, an der Regioun, dass dat och ëmmer eng Sozialpolitik ass. Egal ob dat aner Beräicher sinn, ob dat elo d'Schoulpolitik ass, ob dat d'Stadentwécklungspolitik ass, ob dat d'Logementspolitik ass. An do musse mer et einfach fäerdeg bréngen, allgemeng d'Sozialpolitik als eppes Iwwergräifendes ze denken. Ee vun den Haaptsujeten an der Escher Sozialpolitik ass d'Prekaritéit an d'Aarmutsbekämpfung. An do muss ee sech Konzepter ginn. Nieft der Stëmm vun der Strooss, dem Abri Sud an de Streetworker, déi permanent ënnerwee sinn, schafft d'Stad Esch den Ament un engem Restaurant social. Och eng Persoun, déi vläicht finanziell schwéier iwwer d'Ronne kënnt, muss awer d'Recht hunn, fir an engem anstännege Kader oder an engem flotte Kader, an engem agreabele Kader a Rou kënnen iessen. Iessen ass awer eppes Elementares. Logement a Sozialpolitik si ganz enk matenee verknäppt. Do gëtt zu Esch vu Quartier zu Quartier gekuckt, fir déi aktuell Wunnproblematik unzegoen. An der éischter Editioun vum Observatoire social vun der Stad Esch kann een zum Beispill noliesen, wéi et mat de soziale Wunnengen ausgesäit, respektiv wéi grouss d'Demande no soziale Wunnengen an den eenzelne Quartieren ass oder wou déi meeschten Eefamilljenhaiser stinn. Och a punkto Jugendaarbechtslosegkeet probéiert d'Stad Esch op lokalem Plang eppes ze beweegen. Hei op lokalem Niveau hu mer eis zesummegesat, op der enger Säit mat Associatiounen, déi Jonke betreien, oder Associatiounen, déi am Kader vun der Aarbechtsintegratioun schaffen. Mir hunn eis awer och mat den Escher Lycéeën zesummegesat, mir hunn eis mat Leit aus der Escher Geschäftswelt, aus dem Patronat zesummegesat a mir hunn do elo e Plang, wou mer un verschiddene Piste schaffen, wou mer zesumme kënnen op lokalem Niveau de Sujet ugoen, fir zesummen hei Léisunge wëllen ze fanne fir eis. An dann huet Esch momentan 28.000 Aarbechtsplaze bei 36.000 Leit, déi do liewen. Eigentlech en idealen Zeenario. Awer déi grouss Erausfuerderung fir eis, dat ass och tatsächlech, dass mer déi Escher, déi mer schonn zu Esch hunn, op déi Aarbechtsplaze kréien, déi mer hunn, respektiv dass mer Leit, déi op Esch schaffe kommen, dass mer déi och bei eis an d'Stad liewe kréien. Aarbecht ass eppes Essentielles an dat gëtt net nëmmen op nationalem Plang geplangt, mee dat muss och op engem lokale Plang ugaange ginn a gestallt ginn. Zu Esch ass ëmmer gesot ginn, no de Wahlen ass et eriwwer mat der Sozialpolitik. Dat kënnen a wëllen déi politesch Responsabel net esou stoe loossen. Ech mengen awer, dass et eriwwer ass mat enger Sozialpolitik, wou een d'Gefill huet, et kënnt ëmmer erëm dobäi, mee dass mer eng Sozialpolitik brauchen, déi iwwerluecht ass, déi strukturéiert ass, déi koordinéiert ass, a wou mer dann ëmmer weider definéieren, wat hätte mer gär hei, wat brauche mer hei, awer och wat brauche mer net hei, en Fonctioun vun de Prioritéiten, déi mer eis hei wëlle ginn. D'Frichen hei um Belval stinn fir de wirtschaftlechen, sozialen a kulturellen Renouveau vun der Stad Esch an hei ënnendrun steet dann och de Siège vun Esch Kulturhaaptstad 2022. Sech nei erfannen, dat ass eng Experienz, déi Esch mat villen anere Stied deelt, déi als Industriestanduert zu Wuelstand koumen a bedingt duerch den Strukturwandel an eng existenziell Kris gerutscht sinn. Mam Programm Remix Culture wëll d'Stad Esch hir Geschicht opschaffen an hir Identitéit stäerken. Wann een aus dem Sport kënnt an elo Kultur zwar schonn e Begrëff ass, awer net an der Kultur dran ass, da muss ee sech doranner schaffen. Mee an deenen 3 Joer léiert ee ganz vill Leit kennen, et léiert een och ganz vill Neies kenne vun der Kultur. Do muss ee schonn eng Ekipp hunn, déi, jo, déi voll dran ass, déi sech och do voll drakléit. Am Ufank waren e bëssen, bësse Problemer, bis mer déi richteg Leit zesummen haten. Mee d'Leit hannendrun elo, wéi Der hei gesitt, de Quartier général vun Esch 2022, sinn elo voll dran, sinn ronn zu 40 Leit. Et ass elo esou, dass hei um Site och 6 Infrastrukture Renovéiert ginn ënner anerem d'Möllerei, d'Masse Noire, de Skip dee bäikomm ass an och de Quartier général dee vun der Esch 2022 hei um Site ass. Dat ass natierlech eppes wat enorm ass. Do huet och de Staat richteg vill Suen op den Dësch geluet fir dat alles kënnen ze renovéieren an fir dann 22 fäerdeg ze hunn. An och do huet d'Stad Esch zum Beispill 32 Milliounen Euro an de Grapp geholl, fir eng Konschthal, de fréieren Espace Lavandier, ze kafen, ze renovéieren, fir d'Bridderhaus, also dat éischt Spidol hei zu Esch, fir dat ze renovéieren als Résidence d'artistes. Dann natierlech och de Bâtiment 4, deen um Site Esch-Schëffleng ass. An zu gudder Lescht de Ciné Ariston, dee mer komplett wäerte fir de Kanner a Jugendtheater renovéieren an deementsprechend och ëmbauen. Mir sinn déi eenzeg Stad hei zu Lëtzebuerg, déi e Kulturentwécklungsplang huet. En geet vun 2017 bis 2027. An déi Gebaier, déi ech elo opgezielt hunn, déi 4, dat soll och en Héritage si vun der Europäescher Kulturhaaptstad 2022. Dass mer am Kulturberäich wierklech d'Ambitioun hunn, fir hei zu Lëtzebuerg Nummer eent ze sinn. Dann natierlech och touristesch, dass touristesch eppes bréngt, och ekonomesch, dass d'Stad Esch och eppes dovun huet. An, wéi gesot, dass d'Saach, d'Liewe sech hei och duerch d'Kultur weiderentwéckelt, op eng aner Manéier weiderentwéckelt, dass dat wierklech der Stad Esch eppes bréngt. A perséinlech soen ech ëmmer, Giff et mär wierklech um Häerz leien, dass iergend en Jonken oder en Jugendleche giff soen, Majo, mäi Goût fir d'Kultur hunn ech am Fong geholl 2022 beim Kulturjoer kritt, dee gesot huet, Maja, do war de Startschoss, do hunn ech wierklech, jo, entweder d'Molerei oder den Theater oder d'Musek fonnt an sech doranner esou investéiert, dass en herno och eng grouss Karriär an der Kultur mécht. Dat wier e Wonsch, deen ech hätt. No culture, no future, ee Saz vun der fréierer Kulturministesch Octavie Modert am Kader vun den Debatten iwwert den nationale Kulturentwécklungsplang am Abrëll an der Chamber. Besonnesch no der Covid-Pandemie brauch de Kultursecteur méi Unerkennung, méi Visibilitéit. Nom Corona ass näischt méi d'selwecht, d'Normalitéit ass net méi do an näischt gëtt méi normal wéi virdrun. Mir mussen also grad an der Kultur nei Weeër goen, well dat wahrscheinlech déi sinn, déi mat anere Secteure mat am meeschte leiden. An am mannste gesi gëtt, wéi vill se gelidden huet, d'Künstler, ënnert der Corona-Kris. Fir csv ass Professionalisatioun mat Méiglechkeete fir ze liewen an ze iwwerliewe vu Konscht a Kultur eng ganz wichteg Prioritéit. Wou bëssi alles mat ugesiddelt ass, wou net nëmmen Optrëtter kënne sinn, mee wou och Atelieren, Residencë sinn, wou och vläicht fir déi jonk Künstler, wa se ufänken, Wunnechte kënnen dobäi sinn a wou doduerjer dat do e Gesamtpak zesummekënnt. Och Berouffer sech ronderëm sech usidelen, déi mer bis elo net hunn, déi mer awer mëttlerweil dréngend brauchen. Mir hu keng Agenten, mir hu keng Bookeren, mir hu keng Labelen. Mir mussen och kucken, dat mer vläicht d'Künstler mat abannen an de regulären Unterrecht, net nëmmen hir Werker op de Schoulprogramm setzen, mee se och dozou selwer schwéier ze kommen an dat virféieren. An dat gëllt natierlech net nëmme fir Literatur, woubäi dat e ganz wichtege Punkt ass, a grad an der Schoul, mee dat ass och fir dat mat anere Künstler ze maachen, bildende Künstler, Art de la scène an esou weider, fir dat se sech kënne virstellen. Domatter kréie Jonker e Bezuch zur Kultur, well mir mussen oppassen, datt se is net ewechrutschen. Kultur ass d'Zukunft an dofir musse mer ganz gutt oppassen, dat mer se net verléieren an dat mer se net duerch Corona schwächen, mee dat se kënnen dono gestäerkt virugoen. Esch, eng Industriehaaptstad, wou d'Bauerewiesen nëmmen eng minimal Roll gespillt huet. Firwat schwätze ech Iech elo hei op dëser Plaz vu Landwirtschaft? Ma ganz einfach, well am Mount Juli-August de Quaschnatz ee vun de wichtegste Rendez-vous'en fir de Bauer am Joer ass. 2019 goufen hei zu Lëtzebuerg nach eng ronn 1.900 Bauerebetriber registréiert. Een dovunner steet zu Siren, wou de Patron sech net scheit politesch Faarf ze bekennen. Hie sëtzt nämlech als CSV-Conseiller am Hesper Gemengerot. Ech menge mir bleiwen hei an enger Struktur, wahrscheinlech vu Familljebetriber, awer déi immens technesch opgerüst sinn, fir ebe kënnen eng modern Produktioun ze garantéieren. E Familljebetrib ausgeriicht op d'Mëllechproduktioun mat 120 Mëllechkéi an am Ganzen enger 400 Randbéischten. E Familljebetrib, dee virun 12 Joer de Stadkär vun Alzeng verlooss huet, fir sech aus Hesper eraus a Richtung Siren nidderzeloossen. De Guy Wester bedreift dëse grousse Mëllechbetrib zesumme mat sengem Brudder Christian, sengen Elteren, fënnt donieft awer och nach Zäit fir sech politesch ze engagéieren. Hie sëtzt zanter Abrëll 2014 als CSV-Conseiller am Hesper Gemengerot. Jo, ech mengen, et gi vill Parallellen zwëschen engem Betrib an der Politik. Politik ass och een Job, wou een Leidenschaft derfir muss hunn, fir et ze maachen. Wann een déi net huet, ech mengen, dann ass ee falsch op der Plaz. Do gëtt et och keng gereegelt Aarbechtszäiten. Dat heescht, wann D'Aarbecht ufält, muss ee se maachen. Et muss een och, wéi an eisem Beruff, kreativ Léisunge sichen an heiansdo ganz séier. Ech mengen, dat huet schonn e ganze Koup Parallellen. A grad wéi an der Politik ass och an engem Familljebetrib Teamaarbecht gefrot. Jo, esou ongeféier. Dofir heescht jo Familljebetrib, well een zesummen do schafft an zesummen dervu lieft. An dat ass engersäits heiansdo flott, jo, heiansdo e bësse manner flott. Nee, et ass awer, also et ass eng flott zesummen, wann ee gutt eens gëtt, ass et flott zesummen ze schaffen. An am Mount August war d'Famill am Quaschnatz besonnesch gefuerdert. Déi dréchen Deeg ware rar a wann et dann emol eng Kéier net gereent huet, goufen et laang Deeg. D'Erausfuerderungen un d'Bauerebetriber gi bedingt duerch de Klimawandel permanent méi grouss. Engersäits mussen si sech ëmmer méi de Wiederkapriolen upassen, anerersäits ginn d'Meenungen iwwer hir Roll am Kampf géint de Klimawandel oft wäit auserneen. Ech menge schonn, datt et net einfach ass, well s de vill Oplage kriss oder ëmmer méi Oplagen derbäikommen, déi engersäits sënnvoll sinn, mee awer och schwiereg ëmzesetze sinn. Ech mengen, dat ass schonn eng grouss Erausfuerderung fir d'Zukunft, wéi ee sech do organiséiert, dass een awer nach eng gewësse Produktivitéit, déi ee jo, oder eng ökonomesch Produktivitéit, déi ee jo brauch als Betrib fir ze liewen, dass déi erhale bleift. Wann een déi national Agrarpolitik dann och nach duerch dee grénge Brëll kuckt, kann engem d'Mëllech mol liicht ideologesch sauer eropstoussen. Eis Politik, déi huet, oder besonnesch déi Regierung, déi elo do ass, déi ass relativ gréng gefierft an déi huet och gréng ideologesch Ziler, déi net onbedéngt realistesch, aus landwirtschaftlecher Siicht net realistesch oder dacks net realistesch sinn ëmzesetzen. Wann een Ideologie wëll a Realismus ëmsetzen, dat gëtt heiansdo ganz, ganz um Terrain ganz schwiereg. An dat war et fir den csv Live Part 5. An der nächster Emissioun den éischten Oktober geet et da schonn nees esou lues a Richtung politesch Rentrée. Äddi, bis dann!